lamang nga idano ni Bombo Rodolph Madera. Bombo Rodolph, go ahead with your report. Yes, sa Bombochina, na-arestar rin talong individual gapo iti panagsusugal, kalpasan tiresengkan nga presyon tinagtitipon ng persa ti Philippine National Police, ng Dauluan ti Kaba Police Station, ng nangrunong ti Acting Chief of Police ni Police Major Renato Gacado Jr. Nung sa nagkatisod iti nagserbya lead unit, agar palas 3, 15 iti malem, iti panakapasamak, iti daytoy garod nga illegal gambling operation. Nabigbig na suspect managan Lorena Lumboy Havines, agkawon ti 35 anyos, awanan asawa ken awanan ti trabaho awanan ti trabaho bayat ti may kadua na tiliw ket managan Rolando Ramos Doctolero agtawon ti 65 wenno inumapulo ket 5 anyos nasawaan ken awanan iti trabaho bayat iti may katalo ket natiliw ket managan Melanie Fontanos Olyada agtawon 50 anyos nasawaan ken awanan asawa bayat nga namuan tayo nga dagitoy talo garod nga suspect ang may paggarup nga isuda ket involved tinaso nga panugal ket amin dagitoy ket taga barangay Wenceslao Cabala Union may basar ti impormasyon na nakalap iti Bombo Radio Union ket caught in the act kun natiliwanda mismo dagito otoridad partikular dagiti talo nga gayayam ti Majong Tiles naala kadakwada iti may sagaset nga Mahjong Tiles with 2 dice ken kastamot iti bet money wenno sa ito iti nagbali ataya dagiti tumunggal maysa nga pakabuklan garot nga 2,397 pesos iti nagduduma a denominasyon bayat nga iti naglabas bayat nga iti naglabas nga daw ket dagos na garot nga iturong iti talluan natluwan ti sugal manipot iti kusdiya ti Kaba Police Station para tinanay a documentation ken proper disposition dagitoy so iti data man penang tinaka may danon ay tatagarot nga rabi para iti Bombo Zona Libre, Bombo Rodolph Madera para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Adapan na batbati kagayam sa 10 nga minuto sa kasangwanan iti alas 9 iti rabi iya. Nabayag a panawen, ti abilidad nga agbyag iti dagaken danom ken maka-adjust dapay analaka ti lamiis. Amuyo kadi nga adda nakakaskas daaw nga kinapudno maipanggep iti social media. Adda dandanin at 3.5 billion active social media users ket kada 6.4 seconds adda baro nga account ama aramid kada user ket adda average 7.6 social media accounts ket 142 minutes iti ibusenda a panawon kada aldaw. No pay kasta adu a panagadal iti masapol no